Ok, nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Xws li tias leej twg tsis tau txawj siv phần mềm coj los kho video los yog coj los cắt video na yom, ces nej los mus saib kuv los qhia nej cov uas tsis tau txawj na yom, cov tsis tau txawj na yom, yog tias nej cov nej txawj cắt video lawm ces nej mus tawm mus lwm txoj video na yom. Ok, kuv yuav los qhia nej los mus ua cov video uas txhais lus los yog tias cov video Suav na yom, cov movie Suav los yog ces cov coj los txhais lus nyob rau saum CapCut tau yam yooj yim tshaj plaws na yom. Yog leej twg tsis tau txawj ces los saib nrog kuv kawm ua ke nyob rau txoj video no. Ok. Muaj Koob, koj puas xav li cas yuav qhuab ib tug nkauj rau koj tham? Kuv paub lawm hais tias nws yog leej twg. Es koj tsis kam los? Kuv xav hais tias tej zaum kuv yuav tsis pim nws. Es koj zoo tau tsis txawv los? Vim hais tias nws zoo nkauj heev thiab txawj txhua tsav txhua yam. Ok, hnub no kuv yuav qhia nej mus siv CapCut los yog CapCut na yom, coj los mus siv uas los kho cov video uas yog video Suav na yom, es nej yuav coj los txhais lus ua lus Hmoob los yog ua lus Nyab Laj los yeej tau na yom. Seb nej yog haiv neeg twg ces nej txhais ua haiv neeg ntawd na yom. Vim xws li tias kuv twb npaj tau ib txoj video li no na, ces kuv yuav tso rau peb saib me me tso kuv mam li mus kho kab npwb qhov ib mus rau kom kawg nkaus rau peb sawv daws tau kawm na yom. Ok. 我想给你介绍一个女朋友。你吗？不行吗？不合适。不够漂亮？是的。 Nej pom ne yom, txoj video no ces nws tab tom tham los txog ntawm kev nkauj nraug lawm ces nws tab tom tham txog dab tsi. Nej yog nej tsis paub hais tias nws yuav tham txog dab tsi ces tam sim no kuv yuav qhia nej mus ua na yom. Ok, qhov no ces nej tus saib zoo zoo thiab ua siab ntev ntev saib mas nej thiaj li yuav tau nkag siab txog tias nws yuav ua li cas no na yom. Tam sim no ces nej yuav mus rau qhov hais tias kuv muab mam qhia kom nej cov tsis tau paub ces nej nkag siab na yom, tiam sis nej yuav tsum ua lub siab ntev saib mas nej thiaj yuav tsum paub thiab na yom. Nej mus rau qhov no na, nej mus rau qhov no na yom, nej mus rau kab no ces nej mus rau kab no tag ces nej yuav tawm li no tuaj thiab ces nej mus rau qhov hais tias phụ đề tự động no na yom. Ok, nej yuav tsum tau ua ib yam kuv hais no nej thiaj yuav tsum ua tau na. Yog nej tsis ua li no ces nej ua tsis laib no na yom. Ces mus nias rau na. Tam sim no nej pom tau hais tias nws tshwm li no tuaj na yom. Nws tshwm li no tuaj lawm ces cov xu, kab no ces nws yog cov xu ntawv na. Kuv qhia peb na yom. Kab no ces yog kab nej yuav tso cov xu ntawv tawm ntawd na yom. Ho kab no ces yog cov ntsiab lus nyob rau hauv txoj video no na yom. Nej xav paub cov ntsiab lus hauv no ces nej tsum sau nej li no na yom, nej sau li no rau xwb. Ho phụ đề tự động no ces yog kab no na yom, thaum twg video na yom, txoj video saud na yom. Qhov no yog chọn nâng cao na. Ces tam sim no ces kuv yuav mus rau kab tias chọn nâng cao no kuv yuav mus saib na yom. Ngôn ngữ dịch no na yom. Qhov no ces yog thaum nws txhais los ces nws yuav txhais ua lus Nyab Laj na yom, nej tsum xav qhov tias tiếng Việt no na yom. Nej tsis xav qhov tiếng Việt no ces nws yuav tsis txhais ua tiếng Việt rau nej na yom. Ok, tam sim no ces kuv yuav mus nias rau kab hais tias tạo no na yom. Nej mus nias rau kab no na yom. Nej mus nias rau kab no. Ok, ces nws yuav tau rau nej na. Nej pom tias nws dhia ceev xwb na yom. Ok, nej pom tau na yom. Nej pom tau hais tias tam sim no ces nws twb taum laib na. Ces nej yuav tsum tau muab kab suav no na yom, kab ntawv suav no txav kom ploj lawm hauv no na. Ploj lawm hauv no kom nws thiaj tsis tawm rau saum nej txoj video na yom, thiaj li yuav zoo nkauj na yom. Yog nej tsis txav kom ploj hauv no ces nws yuav tawm rau saud ces nws yuav tsis zoo nkauj. Ces kuv muab txav no na yom. Ces tam sim no ces pawv kab ntawv suav na, ces tshuav kab ntawv Nyab Laj xwb na yom, tshuav kab ntawv Nyab Laj xwb ces tam sim no ces koj los mus txhais na yom, koj yuav mus txhais cov xu ntawv no na yom. Koj yuav mus txhais thiab kho kom es cov lus no thiab cov xu ntawv no nws diag ib yam na. Piv txwv li hais tias zaum no ces kuv ib txhia nej tsis paub ntawv Nyab Laj nej xav txhais ua lus Hmoob no ces tam sim no ces nej dom na yom. Kab xu ntawv no ces nws tias, tus poj niam na yom, tus poj niam yuav tau hais rau tus txiv tias, kuv xav qhia ib tug hluas nkauj rau koj tham no na yom. Kuv yuav qhia, kuv qhia ib tug hluas nkauj rau koj tham no na yom. Ces thaum no ces tus txiv neej hais tias puas yog koj no na yom, koj no puas yog koj no ces tus poj niam hais tias es tsis tau los no ces tus txiv neej nws yuav rov qab teb hais tias kuv xav tias kuv tsis phim nws no na yom. Ces nej saib li no xwb na, nej txhais mus ces thaum twg nej txhais tau ces nej cia li mus rau kab tam sim no na yom. Ces nej txhais tau li no yom, nej txhais tau lus na yom, nej txhais tau lus li no lawm ces nej yuav tsum tau mus muab cov ntsiab lus Suav no na yom. Yog nej xav muab cov ntsiab lus Suav no tshem mus ces nej tshem mus na yom. Ho nej tsis tshem ces kom chawj, yog nej tshem mus nej xav tseg lub lab thiab no ces nej mus rau qhov hais tias teb ân theej no na yom. Nej mus qhov teb ân theej no ces nej mus tshem nws lub ntsiab lus xwb na yom. Nej mus tshem lub ntsiab lus lub suab lus kom pawv mus na yom. Tiam sis kuv ces kuv tsis tshem na. Ok, kuv yuav muab tua mus tso, kuv mam li mus nrhiav ib txoj nkauj los tso rau xwb na yom. Tam sim no ces kuv mus muab ib txoj nkauj na, muab ib txoj nkauj. Ces tam sim no ces kuv xaiv tau txoj nkauj no yom, ces kuv tso txoj no na. Ok, kuv tso txoj nkauj no rau na. Ces kuv los muab txiav kom lus ib yam li txoj video xwb na yom. Nej mus txiav rau no yom. Ok, muab txiav kiag li no xwb ces tau lawm. Tam sim no ces peb mus tso no no yom. Ok, nej pom tau tias nws yuav pawv cov lus na yom, tsis hnov lawv tham lus lawm na. Tam sim no ces nej yuav mus kaw nej cov lus rau na yom. Zaum no ces kuv yuav mus qhia nej kaw lus na yom. Nej mus rau qhov no na, kaw nej cov lus na, kab no na. Nej mus rau qhov no na, nias rau na. Ok. Nej txav tom no na yom. Nej txav tom no ces nws muaj qhov hais tias bản ghi no na yom. No na. Ces peb mus nias rau na. Kuv yuav mus nias rau. Ok. Tam sim no ces kuv yuav mus txhais lus rau lawm. Yom. Vim rau qhov hais tias kuv tab tom siv kuv lub mic los kaw rau na yom, los kaw rau kuv txoj no lawm ces nws yuav kaw tsis tau lus rau ntawm txoj video na yom. Ces kuv los muab lub mic tua tso kuv mam li kaw na yom. Ok, tam sim no ces kuv twb mus kaw lus thiab txhais me ntsis lus me me na yom, ces kuv tso rau peb mloog seb li cas na yom. Ok. Muaj Koob, koj puas xav li cas yuav qhia ib tug hluas nkauj rau koj tham? Kuv paub lawm hais tias nws yog leej twg. Es koj tsis kam los? Kuv xav hais tias tej zaum kuv yuav tsis phim nws. Es koj zoo nraug tsis txawv los? Vim hais tias nws zoo nkauj heev thiab txawj txhua tsav txhua yam. Ok na yom, nej pom tau li no lawm ces tam sim no peb yuav rov qab los mus tom no na yom. Thaum nej los mus tom no lawm ces nej mus nias rau qhov tias văn bản na. Ces nej muab kab ntawv Suav no ua kom ploj mus thiab na yom. Ok. Vim rau qhov hais tias peb tsis xav kom nws tshwm cov ntawv na yom. Yog ib txhia nej xav kom nws tshwm cov ntawv yog ntawv Hmoob no ces nej tsum sau rau na yom. Nej sau thaij kab xu ntawv na, yeej muab hloov no ua kab ntawv Hmoob na yom. Tiam sis kuv ces kuv tsis hloov na, kuv kam choj li no xwb na yom. Ok. Ces tam sim no tag npawb no lawm ces peb yuav los mus kho màu rau na yom. Yog nej pom tias cov màu no tsis tau zoo phim nej siab thiab ces nej xav chọn màu ces nej los mus chọn rau qhov tias bộ lọc ntawm no na yom. Bộ lọc ntawm no ces nws yuav ua zoo li no na. Nej yuav los xaiv na yom. Nej xaiv kom tau qhov màu nej nyiam na. Nej xaiv kom tau ib qho màu nej nyiam. Yog kuv nyiam màu dawb ces kuv chọn qhov màu dawb no rau na. Ok. No na yom, ok. Tam sim no ces peb yuav mus lưu na yom, nej yuav mus lưu na yom, ces kuv yuav mus lưu. Nej chọn qhov tốc độ kom cao sab plaws na. Ces kuv yuav chọn qhov kawg nkaus na yom, ok. Kuv yuav chọn kom nws pom tshiab heev na yom. Pom tshiab thiab zoo nkauj heev na yom, ok. Tam sim no ces nej los mus rau qhov xong no na, lưu thiết bị na yom. Ces thaum nws lưu no ces nej tsis tau tos na yom, tau tos ib pliag na yom, ok. Ok, tam sim no ces kuv twb lưu tau na yom, ces kuv yuav mus qhib rau peb saib tias nws nyob tom no na. Nws yog txoj no na yom, kuv yuav mus tso rau peb saib na.